Karbi Anglong Autonomous Council hin pen non het jong akimi longlea ron mati new land policy semar ponlo. Bangso puthak kiduk det arat atuma phana bangki kisung do pura kedam tang mati jong ni phai kri siarni lakha sirkep amreng MEC constituency arat kachesong thurpak. Jirikindeng ke parlo KAAC SGB lapen rongasor chingrum si longle anam ke pabata jok political party Chipupe pinpen kiduk det araratum bangso land policia puthak kachik kroidun de angthek chepaklangpong. Bangso Karbi Anglong Autonomous Council New Land Policia Bangke komentuni ta chekroidun thek lasi che en thunang jipura Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong hangaphan panongsi Jirikindeng Socheng Development Block a BDO arideng pajir damlo. Bangso kachesong asai kedeng hut abarim Karbi Anglong Autonomous Council EM Ram Singh Ronghang Sar Singing Leng Chotro Singh Teron Chandro Singh Phangcho West Karbi Anglong KAAC Chunbang Bidya Singh Terang Rada Cyclem Bang Linus Milik VDC Chairman Barim Bor Singh Kisotum Chitongdun Karbi Anglong Autonomous Council along Kichari Mati Team Karbi Anglong ahin pen longle amedu ke pabat pona bangki nilituma hin pen chekroidun thek thela pen deng un ek lasi aprang amang pen kirung bom ating pen abangki nilitum sidami chidondun pami pusi ningje pon pinangan rong sartum pinicing room lo lasi nilitum ahin pen kachidon de bangke lalo je nilitum dak konselal long kachari CM sartum non la pen tim Karbi Anglong eklem atum non je nilitum dak kilom ahavar nilitum dak inglong ahavar town ka declare bangke nilitum dengon elang atheman nilitum inglong aso kiduk aso saide lang lasi nilitum rong sartum bangke je nilitum isumar ninge school ka khoros aphaning ke piun AC non longlia midu bangke ciri sipen haru kreni blado haru narkep do surisi do lapen haru plido pula swatex bangke nilitum kroidun dengon lapen nilitum kenangi bangke aron barim jitu 1954 pen nakit kirung ateng amidu kirung ateng la swateng si swateng puloten nilitum sidondun Karbi Anglong Autonomous Council Joint Secretary along pen alo kilong ateng pen langdam pulote kedam tang ko ananingkan pen lo ni anta kangram kang thina teng pen si non ansatami dolang nilitum ahawara long thangnat kaching thol theklong le la sinilitum abangki rong sopi mate taw nang ni puta ningje ponthu karon MLA কিন্তু 22 ইলেকশন হ'ব বুলি কৈছিলে এটো হোৱা নাই আৰু আমাৰ কোনো ডেভেলপ হোৱা নাই গতিকে আমাক টাউন নালাগে আৰু আমাৰ যি ৰেভিনিউ কৰি আছে আমি দিব নোৱাৰিম মানুহবিলাক আজি গাঁৱত গ'লে যিবিলাক কাগজ দেখাওঁতে কান্দি আছে কোনোবাই 60 বিঘা আছে কোনোবা 50 বিঘা আছে কোনোবা 20 বিঘা আছে কোনোবা 10 বিঘা আছে গতিকে কোনো ইনকাম নাই গতিকে আমাক টাউন নালাগে Karbi Anglong Autonomous Council New Land Policia Bangke nilituma bangke chedondun thek laso joksi pini nilitum kachesong asai dengnang koklo bangso kachesong pona longa bangke rachari asong alam amatsi ave dhorom alam ave lapen bangso along rachari asong atum ale kachu NG alam amata ave puta ningje ponthu la Karbi Anglong Autonomous Council pen 25 June laso land policia puthak laso aputhak si nilitum bangke asapta ningdokte laso puthak bangke lanona teng polotangte laso land policia bangke nilitum ladak ke do arat tu bangke longle khaina te chitune longle pata te chelong thekhe lasi ladak bangke nilitum bangke ke ongdung ladak political party latson chipupe lapen ke khai dhorom chipupe pensi lasu land policia bangke non prabjing pen Karbi Anglong Autonomous Council tum withdraw nangji yongsi withdraw de polte nilitum la withdraw tika bangke ladak locality pen chenglok ang ton ansetamen nilitum chesong ponbomji Jirikindeng pen something inti Karbi Anglong live